Minister ta splika riba lokual ta derecho di naturalesa, sigur algu hopi nobel, pero un di e temanan hopi bia ku ta bin dilanti ta e handhaving, kon ta yega na lokual ta hasi e kontrolnan, e toezicht, i naturalmente esaki ta mará na e personal. Kon minister ta dislumbrá ku lo hasi esaki? Pasobra por tin diferente leinan, por tin diferente derecho di naturalesa, pero si no tin e team su tras pa kontrolá i parti but etcetera, e ta hasiel un tiki kompliká. Marco, mi tin ku bisa ku esei ta un ekselente pregunta. Mirando loke mi a bisa, awor e kinan nos ta bai over pa e proposishon di lei aki ta pa introdusí i rekonosé derecho di naturalesa den nos konstitushon. E tin dos ophetivo i i òf dos derecho fundamental ku nos ta rekonosí i ku ta interkonektá ku otro. Ta e parti di derecho di tur ser humano pa tin un medio ambiente limpi, saludabel i sostenibel, pero tambe e derecho di naturalesa riba su mes, tantu riba tera komo bou awa manera m'a bisa, pa e parti di konservashon, restaurashon, pero tambe parti di regenerashon. I pa logra esaki, Marco, e loke nos ta hasiendo no ta un one size fit all, e no ta bai ta e solushon pa tur kos. Fuera di esaki ta bai bin kambionan tambe i adaptashon na e Natuurbeschermingsverordening i tambe ta bai bin otro legislashonnan ku ta bai komplementá e rekonosimentu di derecho di naturalesa den nos den nos konstitushon. I pa loke ta trata e pregunta spesífiko pa loke ta trata e parti di handhaving i toezicht, akinan nos ta bezig ta empoderando Bureau City Inspector pero tambe DNM pa nan tin e mandato pa hasi e kontrolnan debido. Manera un di e aspektonan ku bo mes i bo koleganan di bintikuatro ora hopi biaha a trese padilanti ta ora tin desperdisio ta wòrdu tirá den naturalesa. Akinan na e Algemene Politieverordening, dus e APV, artíkulo 53 segun mi lid 4 ta bisa ku bo por haya kastigo si bo wòrdu gará ta tira sushi den naturalesa te ku 10,000 florin. Pero e richtlijnennan pa esaki nunka a wòrdu establesí. Dus kiko tipo di infrakshon ku bo hasi, kiko ta e kastigo ku bo ta bai risibí pa esaki. Na e momentonan aki e richtlijnennan ta wòrdu desaroyá dor di DNM i dentro di poko esakinan lo bini na mi ministerio pa asina kinan nos por presentá esaki i kuminsá efektuá esaki tambe. Esaki ta e palabrashonnan ku nos a hasi den kombersashonnan ku OM. Ku nos ta bai kuminsá ku e bestuurlijk handhaving, tantu pa desperdisio pero tambe pa naturalesa en general, ta traha e richtlijnennan pa e infrakshonnan ku ta wòrdu kometí i kiko ta e e kastigonan ku ta bin ku esaki.